Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Алексеи Скаков напхгара ззиуа археологцәа ргәыԥ Аԥсны аус ауеижьҭеи 18 шықәса ҵуеит. Есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеии Урыстәылатәи аҵарауааи еицырзеиԥшу аԥшаарақәа мҩаԥыргоит ҳтәыла еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. 13 шықәса инеиԥынкыланы аҵарауаа аус руан Џьанҭоу ҳәа иахьашьҭоу аԥсыжырҭаҿы. Ирацәоуп ари аҭыԥ аҿы иаарԥшу. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы аҵарауаҩ Аркади Џьапуа иазгәеиҭеит Џьанҭоу дара ишырыԥшааз усҟантәи аамҭазы мшынла Аԥсныҟа иааргоз акерамикатә чанахқәа рҟәырҷахақәа. Убри азоуп изырыӡбаз аҵарауаа ирдыруа 19-тәиу ақалақь Гиуенас иахьаҵанакуа аусурақәа рымҩаԥгара. Иҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аус анаҳуаз Џьанҭоу 13 шықәса аус ҳуеит. Уа иаҳԥыхьашәон, нас, ашьха агәаҩара абас амҩа ҭыганы игоуп аҩадатәи Кавказҟа. Уа иаҳбо ҳалагеит аҭыԥантәи еиуеиԥшым амаҭәахәқәа анаҩсангьы, антикантәи амшын аҿықә аҟынтәи, аҳәаанхыҵынтәи усҟантәи ала, уажә ишцәажәо ала иааго еиуеиԥшым алака еиқәаҵәала ишәу амаҭәахәқәа, еиуеиԥшым аҟәџьалқәа, амфара ԥҽыхақәа, егьиқәа, нас ҳамхәыцуеи, иабантәи иаанагеи, иаҳа иахьа амшын ҿықәуп, аха амшын ҿықә аҟынтәи иарбан қалақьу изыдҳәалаз Џьанҭоутәи анышәынҭрагьы ҳәа ҳхәыцуа, нас иаҳа ииашаны, иазааигәаны амшын аҟны уахьналбаауа иацәыхарамкәан иҟоу Гиуенас ауп. Раԥхьаӡа акәны ари аҭыԥ аҿы археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥган 80-тәи ашықәсқәа рылагамҭазы. Дара мҩаԥызгоз аҵарауаҩ Сергеи Шамба араҟа иԥшааит афбатәи ашәышықәса иаҵанакуа ауахәама. Уи азкны иҭижьхьоу ашәҟәгьы ахархәара бзианы иамоуп. Уажәы араҟа аус зуа 25-ҩык рҟынӡа археологцәа ирыԥшаахьоу маҷым. Асаркьа, анышәаԥшь, аиха, аџьаз, акерамика уҳәа еиуеиԥшым амаҭәарқәеи урҭ рҟәырҷахақәеи хара имгакәа амузеи иарҭараны иҟоуп. Зегь реиҳа ихадоу ԥшаамҭоуп ҳәа аҵарауаа иазырыԥхьаӡоит макьаназы еилкаам аҩыра зну анышәаԥшьтә хаҳә. Ихадоу, сынтәа ҳаналагоз аламҭала азыҳәаны уажәы иԥшаахаз аплитоуп, иԥшаахаз аплитаҿы иануп умак зеилкаара хәыҷык ицәгьоу аҩыра. Уи арамеитә бызшәа иазааигәоуп, акы-ҩба нбан, аха зегьы ус ишуҳәаҵәҟьо узаԥхьо иаҟаӡам. Азыҳәаны иаӡәымкәан, ҩыџьамкәан аспециалистцәа ҳАԥсны иҳамоу идҳарбеит, нас еиуеиԥшым аҩызцәа, ҳколлегацәа, Москваума, егьиума, идҳарбеит, макьана азыҳәаны инҭкааҵәҟьаны абас еиԥш ануп ҳәа акгьы макьана аҭак ҳмоуцт. Уа ажәа инагӡаны иануп, иԥҽымкәаны, иара ахаҭа аплита, аплинфа ҳәа изышьҭоу ақьырмытоуп, иҟьаҟьоуп, иауны иааҟьаҟьаны иҟоуп, уи иамԥҽуп, аха уи ажәак акәын ианыз. Ус ауп агәаанагара сымоу, избан уи ауп, иаҵаҩызгьы уа иамоуп аҭыԥ иахьаҵаҩыша. Аҵарауаа агәыӷра рымоуп ари аекспедициа иабзоураны анауказы акрызҵазкуа аԥшаамҭақәа аԥхьаҟагьы ишаарԥшхо ала. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.